Kuckt emol, wann ee sech Demokratie virstellt, da weess ee jo, datt en déi gewielte Volleksvertrieder mussen d'Regierung kontrolléieren. Geschitt dat dann iwwerall? An Europa? Jo. Well an Europa nämlech gëtt een net Minister, dat heescht Kommissär, wann een net en Exame bestanen huet. En Exame virun den Europaparlamentarier. An déi sinn nawell kames. Well déi soen engem nämlech, wann een eppes kann oder näischt kann, wann een e Problem verstanen huet oder net. An da kann ee mol duerchfalen. Dat ass jo bei den Hearinge passéiert. Anerer, déi net grad duerchgefall sinn, déi hunn en Noexame kritt. An anerer, déi hu misse schrëftlech festhalen, datt en déi Verspriechungen, déi se dem Europaparlament ginn hunn, datt en déi Verspriechungen dann och dono agehale ginn, well d'Europaparlamentarier no den Hearinge wäerten nämlech kontrolléieren, ob déi nei Membere vun der europäescher Regierung, nämlech d'Kommissären, an hirer dagdeeglecher Aarbecht dann och dat maachen, wat se an den Hearinge versprach hunn. Also sinn déi Hearingen ee vun deenen demokrateschste Systemen, deen een an eisen evoluéierten Demokratië kann hunn.